Tam sobie zapraszam na profil Wrocław.net Pole Instagram Fajeczny Bask. Następnie to na wejścia i zarządza. No, tak. Dobrze. Tylko ten pas, ten pas trzeba wejść i na Discorda. Źle po planie ten pas 1.8. To trzeba wejść na Discorda. I Discorda mieć dodatkowo w górę. I plus dodatkowo trzeba to mieć świadomość, że każdy usuwa ma rękę ma chowanie to nie ma trwam. Nie robię zaglądania. Słuchaj, mamy swoich kanał i dzwoneczka. I skomentować moje filmy. Zapraszam na ten cel wersji THP Wrocław.net. Wersja 1.8.8 i 1.8.9. Nieaktualne serwery, czyli są Helst, HSPHP, podci. Ja nie wiem, czy to można zainstalować, gdzie można zobaczyć, że są tryby. I do zobaczenia się w nowym roku na rekrutacjach, ale będzie się dopiero w nowym roku. Dziękujemy.